Hei, Ulja on siin ja nüüd tavaliselt ma väga palju mingisuguseid tööriista või gadget review'sid ei tee, sellepärast et mul ei ole nii palju tööriistu või gadgeteid, millest teha mingisuguseid review'sid. Nii et jaa, muidugi, me oleme siin teinud selle Rode mikri kohta, oleme teinud review, äkki oli midagi veel. Selle sama kaamera kohta, millega ma filmin praegu. Tere! Aga nüüd on mul veel midagi, mille kohta ma saan ja tahan teha review. Ja nagu sa näed pealkirjast, kus iganes pool see pealkiri ka ei ole, siis mulle saadeti üks auto käivitusabi, mis on muidugi hea, sellepärast et ma olen aastaid rääkinud, et mul on sellised rondid ja käivitusabi aitaks mind väga palju. Nii et üks moment kirjutas üks käivitusabi firma, saatis mulle ilusti meili, küsis, et kuule, me saadaks sulle ühe käivitusabi, mis sa arvad, tahaksid äkki sellest väikse review teha ja ma olin nagu, et muidugi. Nii et vaatame, mis mulle siis saadeti. Ul'aan! Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nii, siin minu 34 istme peal on siis minu uus käivitusabi, / akupank, / akulaadija, / akutester. Lokitor JTC 4250. GTC 4250. The one. Käivitusabi, akutestija, akulaadija ja 4250 amprit, 12 volti. Peaks suutma käima lüüa 10-liitrise bensuka ja kuni 8-liitrise diisli. Ja taskulamp on ta ka. Saadeti mulle, ma tegin kiire unboxingu, sest et ma ei jõudnud oodata seda momenti, kus ma saan filmida. Võtsin ta lahti, ilus karp oli, sees oli siis ilusti seade, sees oli kasutusjuhend, seal juures oli siis ka toitekaabel nii Euroopa pistikule kui ka, mis ma arvan, et on Inglismaa pistik. Ja muidugi krokodilliliides ja siis 2 juhet USB-C to USB-C ja USB-A to USB-C, et saaks laadida seadmeid, sest et ta käitub ka nagu akupank nii-öelda sinu telefonile või millele iganes vaja on. Ja üks kott, et hoida siin juures kõik siis, mul on hetkel Euroopa pistikuga toitejuhe ning krokodillid. Ja siis ma mõtlesin, mismoodi seda testida. Selles suhtes, et minu jaoks kõige kriitilisem on see E61 seal, sest et meil on sügis käes, meil on juba septembri lõpp ja ei taha 34-ga talvel sõita, aga see 61 omal jõul ei sõida. Või teoreetiliselt ta sõidab, aga lihtsalt mul jahutusvedeliku kolmik läks puruks, jahutusvedelik kukkus põrandale ja nüüd ta on siin mingisugune 2,5 kuud seisnud ja tänu sellele kogu aeg lapsed käivad autos sees mängimas või sealt autost on midagi vaja. Meil on aku tühi. Toen tuppa. Isegi salongi valgused ei tööta. Kõik on kustus. Paneme süüdet ka korra, vaata, mis teeb. Mitte midagi. Aga ma mõtlesin selle peale, et kui ta suudab 8-liitrise diisli juba käima lüüa või 10-liitrise bensuka, see ei ole ju test, et ma panen mingisuguse uuema auto lihtsalt käima. Nii et nagu sa näed juba sellest video pealkirjast, siis ilusti proovime ära, kui mitu autot suudab see järjest käima panna. Nüüd aku on ilusti täis laetud sellel. Paneme selle 61 külge ja sõidame ta katus alla, kus me hiljem hakkame temaga tööd tegema, kui mul varuosad kohale jõuavad. Ja siis ma mõtlesin, et võib-olla see oleks kõige parem. Paneme siis proovime teisi autosid ka, sellepärast et lisaks sellele 61-le, mis mul siin on, millel on aku tühi. Mul on siin ka Volvo, millel aku on tühi. Sellel nüüd küll süüdet saame sisse panna, aga viimane kord oli see, et ta hädavaevu läks käima ja nüüd ta on siin seisnud ja samamoodi lapsed on sees mänginud, sisemised tuled on põlenud, arvatavasti see enam omal jõul käima ei lähe. Siis on mul siin üks
õnnetu mersu, mis pole nagu näha väga-väga ammu töötanud, millel ka on aku tühi. Et vaatame, kas saame selle mersu käima. Mersul on nüüd 2,2 liitrit, 61 on 2,5 liitrit, see on meil 4,7 liitrit diislit käima vedada. Ja sinna otsa veel 2,3 liitrit bensukat, paneme sealt mingisugune 1,7 diislit, ma ei tea, mul ei ole conversion rate'i peas. et see teeb meil kokku siis, kui me paneme 1,7 4,7 juurde 5, 6,4 liitrit. Mis sealt üle jääb siis? 1,6 liitrit, nii et vaatame, kui hästi tal mersuga läheb. Võib-olla laseme sellel ka siit aku tühjaks ja proovime sellega käima panna ühe sama aku pealt. Vaatame, kuidas läheb. Nüüd siia kohta väike disclaimer, see seade saadeti mulle tasuta, aga ma ütlesin neile, et ma ei tee neile mingisugust nii-öelda reklaami, et ma ei haibi seda asja üle ega midagi, vaid ma teen ühe ausa review, et kui seade on jama, siis kõik näevad seda, kui seade on hea, siis kõik näevad seda. Nii et jaa, paneme ka 61 käima. Nüüd veel üks väike disclaimer sinna juurde. Seadmega kaasas oli isegi kasutusjuhend ilusti, aga ma ei lugenud seda. Nii et vaatame, kas ma saan hakkama selle seadme ülessettimisega. Nii, võtame krokodillide pealt ära selle. Siin on ilusti märgitud ka krokodilli auk. Teeme lahti. Võtame, et läheb õigesti, parem külge. Niimoodi. Siis me saame panna ta käima. Lokitor English. Aku on täis. Vaatame menüüst Jump Start. Proovime normal stardiga, mis ta teeb. Nii, 12, midagi annab ta sisse. Vaatame nüüd, mida auto teeb. Hops. Kompressor töötab, ma kuulen. Ja otsvedeliku tase liiga madal. Ja käivituski. $13, midagi sees, 14. Paneme ta kinni. Apsti. Ja tõstame ta kuskil kõrvale. Nurrup. Apsti. Katuse all. Kustus. Parkumisanduri ekraan oli ees, aga andurid ei töötanud. Vahepeal mul ikka on seda silmanägemist siin. Samas oleks võinud veits sinnapoole, aga käib ka. Nüüd olen Volvo juures. Lokitoriga. Abedjats. Issand, kui palju ruumi, issand, kui palju ämblikavõrke. Ja siin on meie aku. Ühe käega ei ole kõige parem teha siukseid asju, sellepärast, et kaablid käivad igale poole. Lokitor, aku näitab ikka veel täis. Särtsu ka ei tuld. Vaatame siit. Normal start. Näe, mingi plõks käis, 13 volti annab mulle peale. Milline võti nüüd käima pani? Meil on süüde. Ja meil on käivitus. Ja töötab. Bensupurbel. No nii, Volvo on ka siin teiste autode juures. Ja see maa siin, kus Volvo parkis oli, võib-olla on õksa pehmest, et meil on väga palju sadanud viimasel ajal. Mis jah, on kole, aga
see ei tähenda head sellele, mida me nüüd tegema hakkame. Mis on siis see Mersu, mis on siin veel kauem olnud, kui Volvo seal omal kohal oli? Nii, ma panin siia vahepeal mingi uue aku peale, mis tekitab meile piisavalt palju voolu, et me vist saame süüti sisse panna. Nope, ei tee sedagi. Kui ma ütlen, et ma panin uue aku peale, siis ma mõtlen, et ma leidsin mingisuguse aku kuskilt. Apsti. Aps. Meie nüüd juba tundub kui usaldusväärne lokitor. Normal start. Please use for start. Paneme siis for start. Üks volt. Forced start. Confirm. Ta annab 1 voldi ja vaatame. Kuulen, kompressor läks tööle. Stop car too low. Vaatame, mida lokitor meile räägib. 12,6. Muidugi see asi võib olla Mersu enda probleem. Meil oli varasemalt ka probleeme selle käivitamisega kapoti alt. Vaatame, paneme ta korra pagassi, mis ta selle peale teeb. Nii, ma nüüd loodan, et mind on näha. Pagass on meil 2 käe töö, sest et siin on see asi, mis ei ole enam oma esimeses nooruses. Apsti. Nii, normal start. 5,4, 12,9. Vaatame. Kompressoori töötab. Stop car too low. Null. Kas mul ei ole aku korralikult kinnitatud või mis teema on? Ja käib. Võtame lokitori ära siit. $13,9, 14 volti. Apsti. Stop, car too low. Ei usu. Aga näe, vaikselt on näha, et tõuseb ikka siin. Tasa ja targu. Tuleme tagasi, kui ta tõusnud on. No nii, Mersu on hauast sõna otseses mõttes üles tõusnud. Jah, ma ei tea. Ma küll kahtlen selles, aga proovime, kas ta omal jõul siit välja ka sõidab sellest pehmest august. Minu enda üllatuseks
tuli ta täiesti omal jõul sellest august välja. Ebareaalne. Volvo oli siin nagu märksa vähem seisnud. Volvo siis selle koha peal. Ja Volvo ei sõitnud omal jõul. Me pidime lükkama teda nii ja naa ja nii ja naa. Ja see siis lihtsalt sõidab täiesti omal jõul välja. Ebareaalne. Ma ei tea, hea auto või midagi. Täitsa lõppe. Täitsa lõpp. Oi, jah. Ja ka meie Mersu palju piina üle elanud, 200 kilti tunnis sõitnud E-klass on siin teiste autode juures üle pika aja. On nagu mingi thumbnail materjal. Oota. No näh sulle thumbnaili. Logitor pani kõik mu autod käima. Oot, liiga vara hõiskan. Üks auto on veel käima panemata. Tema ja siis peaks selle limiit täis olema. Sellel ma põhimõtte pärast selle saakut kotti ei taha. Sellel seal juhtus. Nendel siin võib. Ja sellel. Selle paneme ka veel. Hiljem laseme aku tühjaks ja paneme käima. Nii et PRB selle momendil, kui me selleni jõuame. Nii, nüüd on üks asi veel, mida ma tahan jäledasti testida ja see on akutest. Sellepärast, et mul ei ole akudega kõige paremad suhted. Võtame siin Logitoriga kaadrisse. Paneme siit batteritest miinus ja pluss. Vaatame batteritest. Tegu on meil AGM-iga. Ainult, et ma ei tea kumb, kas AGM flat või spiral. Proovime. Flat. Ma ei tea, mingi parameters. Negative clamp connection abnormal. Back. Vaatame AGM spiral. Mis mure meil on? Äkki cranking test? Ei, seda ma ei taha. Seal on start the vehicle. Negative clamp connection abnormal. Aga kui ma panen ta laadima 12,5 volti ütleb mulle. Negative clamp connection abnormal. Kas ma pean tõesti välja võtma siis manuaali või? No ei tea, vahet pole, mis ma siin panen. Mul on siin AGM flat, standard on N ja parameters on 760. No akul on 12,27 sees või? Jah, 12,27. Ta on AGM Technology 760 amperit EN ja vahet pole, mis ma ei tee. Ütleb negative clamp connection abnormal. Ei tea. Katki. Charging test. See peab auto peal olema. Cranking test peab ka auto peal olema. Tea, kas... Noh, siin ütleb mulle, et on ilusti 12,5 volti, 12, midagi.
0,9 oomi positiivsel ja 1,3 negatiivsel. Negative clamp connection abnormal. Ei tea, äkki peab auto peal olema. Proovime auto peal. Nii, nüüd me oleme kirsika aku juures, mis me teame, et ei ole oma esimeses nooruses. Nii, battery test. Ma oletan, et siis flooded. Standard on meil N. Parameters, ma ei tea, mis olema peab, aga see on 640 ampert. Ma lõin siit 640 ette, vaatame, mis ta nüüd teeb. Negative clamp connection abnormal. Ei tea. Ei oska kasutada. Paneme normal charge. kaksteist koma viis. Ei tea, ma lähen toon kirsika võtmed, vaatame, kas mingi muu battery test siin toimib. Tal on iseenesest on cranking test ja charging test on ka. Nii, battery test. Cranking test. Start the vehicle. Lähme startime vehicle'i. Siin ei ole tahot isegi. Noh. Battery good performance. Startup voltage 11,3 volti, initial voltage 12,49 volti. Ja see rappus niimoodi, et kõik lemmid lendasid küljest ära. Paneme selle survelaagri tasa siit. Vaatame, kas me saame siis charging testi teha. Kuidagigi. Turing test, engage all loads, increase RPM to 2500 kuni 3000. Minut aega testib. Ega mul RPM ei ole. Nii et teeme siis niimoodi lihtsalt. 3 nõksu ebamugav. Increase all loads ka. Proovan. Ma ei tea, kas minut on juba möödas või mitte. Muidugi ma valisin kõige valjem auto, millega seda teha, aga ja muidugi ma olen selles autos nüüd siin toas, kuigi ma saaks seda kapoti alt ka teha. Loll peankirja nuhtlus. Minut on möödas, vaatame. Generator voltage low. Hakkas 12,19 volti, keskmine voltaaž oli 12,99 ja kõige kõrgem oli 13,28. Ja oskad tead kohe midagi öelda. Ma tean, et mul see pingeregulaator on natukene ifi. Kunagi sai kirsikaga sõidetud niimoodi, et 3 päeva sõitsid ja siis tõid aku tuppa laadima. Kuniks üks talv ma sõitsin lumehangi ennast kinni ja peale seda ma pole pidanud akut ekstra tuppa laadima tooma, kui ma just nagu väga pikalt eemal ei ole. Aga ega ma ei oska seda ka. Battery test. Flooded, ma oletan, N640. Negative clamp connection on abnormal. Ei tea, mis see tähendab. Ju ei oska kasutada. Muud testid nagu töötasid. 12,7 volti. 20,6 millioomi on positiivil ja negatiivil on meil 22,5.
huvitav, et kui ma toon selle äkki kuskile mujale massi. Aha, näen, nüüd on nagu sarnase võitu, proovime uuesti. Battery test. Flooded N640, negative clamp connection, abnormal. Ei tea. Ei oska mina. Ei tea, mis ta tahab. Alright, Mersu aku selle sõiduga siia väga ei laadinud, viskame selle käima. Sellepärast, et ma tahan vaadata, palju õli sees on. Punkt 1 ja punkt 2 on see, et tahaks auto eest ära liigutada. Aga ma ei pannud jumpstarti käima. Normal start. 12,7 volti. Reduced braking power. Engine oil level. Engine oil level, okei. Very good, very nice. Pagumill! Huvitav, kas ma saan siit. Teeme korra battery test. Charging test. During test engage all loads, increase RPM. Kohe vaatame. Paneme tuled peale värki. Confirm, minut aega. Ja nüüd me siis ootame. Aeg on täis. Vaatame, mida öeldi. Generator voltage, normal. Ega teie siit ei näe, aga initial voltage 13,37, keskmine 14,2 ja ülemine limiit 14,52. Lahe. No nii, on pühapäev, on õhtu. Kirsika ei tee minuga üldse koostööd. Selles suhtes, et ma tahtsin selle laku veits tühjemaks lasta, et testida siis meie uut Lokitori käivitusabi. Ja sellega seoses ma siis eile õhtul mõtlesin, et ülihea idee, teeks mingisuguse timelapse video, panen siin tuled asjad sirama ja särama ja siis teen timelapsi, et kuidas elukene lahkub nendest silmadest, aga asjad ei tule nii väga hästi välja. Eile oli ta mul siin 2,5 tundi, raadio mängis, tuled särasid ja värki ja mina olin samal ajal toas, tulen välja, vaatan kõik ikka sama. Googledan, vaatan, mingisugune 12 tundi peab olema, 12-13 tundi, et aku tühjaks saaks. Siis täna on siin muusika mänginud päev otsa toas. Ma ei näe, ei hooli. Ja Kirsik aku, sõna otsa mõttes sellest ei hooli, sellepärast et kui ma võtan siit oma voltmeetri, löön klemmide külge, 12 volti sees. Tegu on 50% laetud akuga, kui ma võrdlen mingid tabelit, mis ma väljast leian, nii et see auto läheb ilusti veel käima, ei ole selle abi vaja. Nii et jaa, aga kui me paneme selle Lokitori tööle, siis me vaatame, et meil on veel 75% akut. Vaatame, paneme power supply peale, 15 volti 5 ampert. Ja meil on, kas ei fokusseeri ära, 1, 2, 3, 4, 5 pulka tal on ja tal on 4 pulka 5 on alles. Nii et jaa, nii palju siis sellest. Aga nagu näha, siin on power supply, mis tähendab, et Kirsikas ei ole meil sigaretisüütajat. Ma saan siit panna siis elektrit omale seadmetesse ning lisaks sellele, kui me oleme siin juba õues pimedas, mis tal veel hea on see, et hopsti valgus. Tal on siin päris võimas LED taskulamp juures, saab näidata, saab panna vähem eredamaks, veel vähem eredamaks,
siis saab teha SOS-i ning siis hops, töötuled. Nüüd teeme tööd siin. Akupank ja siis ta peaks veel akut laadima ka, nii et aga aku laadimisega on see asi, et ma võin aku laadima panna, aga ma ei jõua seda kuidagi teile näidata, sest et nagu ma ütlesin, täna on pühapäeva õhtu, see video peab olema kolmapäevaks valmis ja mul ei ole väga palju aega sellega enam tegeleda. 12 volti, ebareaalne. Paneme raadi kinni. No, 12,02. Uutne. Nii et jah, ma panen nüüd ühe aku ilusti laadima siin niisama testimiseks. Teie võite seda mingisuguses muus videos feedbacki saada, kuidas sellega läks, aga lõpetame selle siin ära. Nüüd suur tänu Lokitorile, kes tasuta mulle selle saatis. Võtame siis asja kokku niimoodi, et mina olen üsnagi impressed, mul oli seda vaja ja see läheb täiesti õigesse kohta, arvestades mind ja minu ronte. Lihtne kasutada. Enamasti nüüd selle battery testeriga mina hakkama ei saanud, aga võib-olla selles on kasutaja viga. Aga me saime teada crank testid, me saime ära teha charging testid. Krokodillid ise on head selles suhtes, et minu üks suurimaid probleeme, mis üldjuhul krokodillidega on see, et need ei avane üldse palju, piisavalt kogu aeg peab mingi nikerdama, et klemmidele peale saada. Sellel on päris head laialt avanevad krokodillid, nii plussi kui miinuse poolt, aga need on arvatavasti samad, lihtsalt teist värvi. Ta on mõnus, väike, kerge, tundub siuke tugevamapoolne, käepide on ka siuke päris mõnus, pehme. Ta on küll plastmass, aga tundub kuidagi uhkem, kui ta peaks olema. Taskulamp, paneb mul autot käima. Superluks. Eile veel siin liigutasin autosid ringi. Mersu siin sai ühe säraka juurde ning ka Volvo seal pimeduses, see sai ühe säraka juurde. Nii et jah, minu arust me saime 8 liitrit diislit täis, nii et ta täitis oma eesmärgi. Nüüd enne kui keegi kommenteerima hakkab, ilmselgelt see on nali, et niimoodi ei mõõdeta asju, aga jah, pani järjest mul siin autosid käima, polnud mingit probleemi. Ma arvan, et ta paneks ilusti kirsikaga käima, sest et tal on nii palju funki veel sees. Ainuke asi on see, et ma ei saanud kirsikakut tühjaks, sest et kirsikas ei ole piisavalt palju elektrit, mis kulutaks ära kõike seda. Nii et jaa, mina olen rahul. Nüüd nii palju, kui mina tean, siis seda eksemplari Lokitor JTC 4250 Eesti turgudel nüüd niimoodi saadaval ei ole. Küll aga nende veebilehelt, mille ma panen siia juurde, sealt saad neile kirjutada ja endale tellida selle. Ning kui sa tahad midagi kohe oma kohalikust poest, usaldad eestimaist ja edasi, siis nüüd kõikides Eesti poodides Lokitori tooteid müügil ei ole, küll aga mõnes on erinevaid Lokitori käivitusabisid ja üks koht, kus sa selle kindlasti saad, mingisuguse Lokitori käivitusabi, on vana hea Mototron. Nii et kui sa lähed Mototroni veebilehele mototron.ee, paned seal omal Lokitori käivitusabi, mõne tööriista, muu garaažiseadme, paned omale ostukorvi, lõuad sinna lõppu, siis kasuta sooduskoodi Uljan5 ja saad 5 eurot alla oma ostult, kui sinu ostukorv ületab 55 eurot. Nii et jaa, olen igasuguseid jumpbacke oma elus näinud, olen saanud katsuda, testida, tunduvad lahedad asjad on vaja olnud ja suur tänud Lokitorile, et saatsite mulle, läks väga õigesse kohta, mina olen sellega väga rahul. Sulle aus review. Ainukene nii-öelda halb asi, mida ma oskan selle kohta öelda, ongi see, et juhtmed võiksid olla natukene pikemad ja ma ei tea, mida ma selle battery testeriga valesti siis tegin. Aga tundub siukene hea asi, ütleme niimoodi. Minu arust selle laadimisega ma olen juba kasutanud eelnevalt seda taskulambi funktsiooni mingisugune 15 minutit, siis pani täiesti surnud selle käima, Volvo käima, Mersut üritas kapoti alt käima panna, kusjuures nice touch on ka see, et kui ma kapoti alt üritasin, siis ta ütles mulle kohe, et normal startist ei piisa, et siin peab sundstarti panema. Nii et ja isegi lollile selge, kuidas peab kasutama. Sai Mersu käima pandud 2 korda täiesti null akuga, Volvot 2 korda käima pandud.
kirsikat nüüd kahjuks testida ei saanud, aga noh, on mis on. Minul on igastahes positiivne mulje, Jaani topeltgarantii, mis iganes. Et jaa, mul on tunne, et see video läheb jälle liiga pikaks, nii et lõpetame siinkohal ära. Kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i. Juhul kui sa jõudsid siia lõppu, võid panna kommentaaridesse kirja, et suur aitäh Lokithor, et saatsite mulle sellise asja. Man's Moving Up, saadetakse juba tasuta asju. Vot, aga noh, klausel oli juures, et pean tegema honest review ja minu honest review on see, et mina olen honestly impressed. Ausalt, noh, ega mul väga palju kogemust ei ole, aga mulle väga meeldib, see tuleb kindlasti kasuks. Ja kui sulle meeldivad siuksed, ma tahaks öelda gadget review'd, aga need ma ei tee, sest et mul ei ole väga mida review ida, aga kui sulle meeldivad vanad autod, rondid, roimad, siis sa võid kanalile subscribe ida juhul, kui sa seda teinud ei ole, sest et mul mõni on. Mul on siin 34, 61, Mersu, Kirsika, Volvo ja 2 tükki on veel kuskil peidus, nii et jaa, võt.